Nahak yamna jawning tawni nahak na hai basay. Ina hai di kumma paisa hai di paiba nahak na hai di basay. Udlu adudi nahak payam jawning tawno. Kaya mo ina kumma paisa pai kumino hai bado udlu. Nahak di miyoi ba amani nito natra ni nahak ko. Nang ginakada miyoi lising minay lising laynabasu nahak miyoi ba amani nahak sukna tagay miyoi ba amani